Sinn d'Nathalie Morgenthaler, ech hu 44 Joer an ech wunne scho grad esou laang zu Bieles. Ech kéint mer net virstellen, vun hei fortzezéien. Wéi gesot hunn ech schonn e Liewe laang hei gewunnt. Hei si mer op engem flotte Site, de Quartier Belval, dee virun e puer Joer entstanen ass an deen nach ëmmer am gaangen ass ze wuessen. A wat vill Leit net wëssen, e läit zu 2 Drëttel op Gemengesäit vun Bieles. Dat heescht Gemeng Suessem an een Drëttel just zu Esch. De Süden ass en Deel vum Land, deen een net däerf vergiessen. Zentréiert sech net alles ëmmer ronderëm d'Stad forcément. Dat heescht hei de ganzen Eck huet sech schonn ausgebaut, wäert sech nach weider ausbauen. Mir gesinn dat mam Beispill vun der Metzeschmelz och zu Schëffleng, wou jo och esou e Quartier wéi hei um Belval soll entstoen. Themen, déi mär besonnesch um Häerz leien, sinn Gerechtegkeet am Allgemengen, Chancëgläichheet, Inklusioun, an dat gëllt fir sämtlech Leit, vu jonk bis al, Leit mat engem Handicap, ass einfach ganz breet gefächert. Et geet einfach drëms, datt jiddweree sech an eiser Mëtt soll wuelfillen. Wann een all Dag an der Politik ënnerwee ass an de Kontakt mat de Leit huet, da gëtt ee gewuer, wat d'Problemer vun de Leit sinn an da setzt ee sech einfach dofir an, fir deenen hir Liewenssituatioun ze verbesseren. Ech hunn dat Zitat vum Walt Disney immens gären, If you can dream it, you can do it, well et einfach seet, datt ee soll Perspektiven hunn, un eppes gleewen a wann een dann un eppes gleeft, kann een et ëmmer erreechen.